Tam sim no peb haus dej tag lawm. Peb noog peb cov ib tug zuj zus mus na, noog npe na. Nyob zoo tus muam, thov qhia koj lub npe thiab koj lub xeem, koj nyob twg tuaj rau kuv puas tau? Hais ib yam li uas koj paub xwb na. Kuv lub npe hu ua Ntxhoo Xwm Yaj, kuv nyob zos Dab Noog tuaj, lub zos hais tias Vam Txo Chau, C6. Thov qhia koj tus npawb xov tooj puas tau na? Qhia es yog tias muaj leej twg ho nyiam rau koj ces lawv ho hu tau tuaj rau koj na. Kuv lub xov tooj hu ua 01674, tsis yog, 01676666474. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo yom, thov noog koj lub npe thiab koj lub xeem li cas, koj nyob twg tuaj na? Kuv lub npe hu ua Kob no, kuv xeem Lis, kuv nyob zos, nyob Eb Xub tuaj. Es thov koj tus npawb xov tooj puas tau na, hais tias muaj leej twg lossis muaj rau tus muam twg nyiam rau koj ces lawv ho tau hu tuaj rau koj na. Li no, npawb xov tooj yog 016, 7, hais lus Hmoob ces hais tsis tau. Koj hais kiag, hais kiag. 01698563102. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo yom, koj lub npe hu li cas thiab koj xeem dab tsi, koj nyob lub zos twg tuaj? Kuv lub npe hu ua Xwb, kuv xeem Xyooj, kuv nyob lub zos Eb Xub tuaj. Thov qhia koj tus npawb xov tooj puas tau na? Lub npawb xov tooj hu ua tias 91485136. Ua tsaug ntau na. Thov qhia koj lub npe thiab koj xeem dab tsi, koj nyob lub zos twg tuaj na? Kuv hu ua Khia no, kuv xeem Muas, kuv nyob lub zos Npaiv Xauv. Thov qhia, li ntawd thov qhia koj tus npawb xov tooj rau kuv puas tau, es yog tias muaj tus muam twg lossis hluas nkauj twg ho nyiam rau ces lawv ho tau hu tuaj rau koj. Kuv lub xov tooj tias 0944498347. Ua tsaug ntau na.